Gut, dass ich geschaut hab. Vielleicht muss ich da einfach anders hinkommen. Was ist das? Ein Rosenkranz. Ich bevorzuge die klassischen Holzperlen. Das hier ist zu modern. Diese Perlen sind stark abgenutzt. Sie sind nahezu blank. Mir wird uffzubessern, gell? Da die Messung. So. Da kommen wir nicht weg. Du, das ist so leicht hinterkommen, gell? Moana bloß mal. Das war jetzt nicht die Schwierigkeit für sie, da mal so easy auf die Seiten zu kommen. Da kann man sogar ich hinter. So, owwe. Ab nach unten. Da unten ist was. Da müssen wir owwe. Nicht schießen. Ich bin kein Feind. Wer sind Sie? Das klären wir später. Wenn Sie antworten wollen, hören Sie gut zu. Wir konnten den alten Funkturm zerstören, aber es gibt Repeater, über die Sie kommunizieren. Wir müssen sie ausschalten. Helfen Sie mir, und ich sage den anderen, dass man Ihnen trauen kann. Ja. Ja, da kriegen wir Ich werde nach Ihnen Ausschau halten. Gut. Wir haben nicht viel Zeit. So, da ist eine Kiste. Hä? Ach, da muss ich. Aha. Ich habe die gegnerischen Truppen infiltriert und erfahren, dass sie auf die Ressourcen des Berges aus sind. Sie scheinen das von uns gehütete Geheimnis nicht zu kennen. Die Eisenstraße wird von Gefangenen gebaut, von Sklaven der Roten Armee. Auf der Eisenstraße verkehren riesige Maschinen, die noch mehr Sklaven, Nahrung und Material für den Bau einer kleinen Stadt heranschaffen. Ich muss zu meinem Volk zurückkehren, damit wir unseren Angriff planen können. Wenn wir ihnen schwer zusetzen, bevor sie den Berg erreichen, geben sie vielleicht auf und ziehen sich zurück. Ja, das glaub ich jetzt mal nicht. Da ist nur Munition. Russisch 2. So, wir haben da hinten noch was gehabt. Das weiß ich noch, wie wir hergegangen sind. Da müssen wir mal. Das bekomme ich noch nicht runter. Seilpfeile, ja, das stimmt, die haben wir noch nicht. Es gibt alles gleich wieder her, wenn's was hat. Was haben wir da jetzt? Ach. Was sagt uns der Repeater oder was? Haben wir jetzt? Ah, jetzt haben wir noch weiter herum. Interessant. Oh ja. Was da herum so? Schon wieder ein Dokument. Wir waren Narren. Leichtsinnige, arrogante Narren. Wir dachten, wir könnten sie aufhalten. Aber die Rote Armee ist in der Überzahl. Ihre Waffen sind besser und sie greifen unentwegt an. Viele von uns, einschließlich mir, wurden gefangen und zur Arbeit in den Minen unseres eigenen Berges gezwungen. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis sie unser Geheimnis entdecken. Wenn dies geschieht, müssen wir bereit sein. Die müssen immer bloß bereit sein, oder? Ja. Sehr gut. Nahegelegenen Eingang. Optionales Grab. Ja, das würde ich schon gern machen, aber wo ist denn das? Den kann ich jetzt auch nicht kaputt machen. Da ist so, dass das irgendwo da ist. Vielleicht. Aha. Gut. Totenköpfe, interessant. Aha. Okay. Schießhangeln. Das is wieder e bissel das da. Oh, da is wieder was. Das is ganz gut. Gänge durchbrechen, das is ihr Sach. Das hat's drauf. Schauen wir mal. Aha. Aber wieso kann ich das da oben nicht? Das da kann ich nicht anschauen, aber das da oben könnt ich anschauen. Wenn ich das mal anschauen dät. Das kann ich mir nicht anschauen, ich weiß nicht, warum. Ich weiß bloß, dass ich's nicht anschauen kann. Hallo? Da sin echt ganz schön viele Tote irgendwie. Das schaut grad sehr nach Prophet aus. Das da dort. Damien, der Baumeister des Propheten. Ach, der ist vielleicht da begraben. Das könnte sein, gell? Schauen wir da um. Hä? Warum? Du kamst doch da leicht eini. Lässt mich jetzt ernsthaft da nicht eini, oder was? Really? Schau mal. Da ist was. Städte baut man nicht mit Plänen allein. Man braucht Material und jemanden, der weiß, wie man baut. Damien war dieser jemand. Es heißt, er konnte Steine nur aus einer Handvoll Erde und einer Zunderbüchse brennen. Sein Handwerk soll göttlich inspiriert gewesen sein. Seine Hand gab den Träumen der Architektin eine Form. Wie kommen wir jetzt zu dem hier? Müssen mehr Informationen aus den Gefangenen quetschen. Wenn Konstantin es selbst tun muss, wird er nicht erfreut sein. Wir erhöhen den Druck, aber er besitzt eindeutig schon Erfahrung mit Verhörtechniken. Wir glauben, er ist der Anführer der Verbliebenen. Er muss von der göttlichen Quelle wissen. Findet seinen Schwachpunkt. Seid kreativ. Dieser Gefangene. Vielleicht finde ich ihn ja. So. Ah ja, jetzt haben wir dort. Okay. Jetzt gehen wir zum anderen eini. Da kriegen wir jetzt sicher irgendwas Geiles. Glaub ich jetzt mal. Aber erstmal gehen wir da um. Ist da. Dann noch Münzen. Da noch irgendwas? Schaut nicht so aus. Gut. Da ist wenigstens jemand drinnen. Antiker Bogen. Oh. Das ist natürlich auch mal geil. So, wo müssen wir jetzt so wieder auf hier? Hallo? Ich sehe doch gar nix hier. So. Das is widder die Frage. Boah, ey. Ja, außi kenne mer das so schon, gell? Aber dass du do aufigkraxelt, ne? Die is so gscheit, ey. So, jetzt geben mer e bissel Gas. Wunderschön gebaut is das do alles. Do aa widder super schön alles. Wie viel Leit einfach do rumhangen, gell? Dann gehn mer halt, wenn du das net lesen möchtest. So, einen antiken Bogenteil haben wir jetzt. Ja, toll, was tun mer jetzt mit dem? Is widder die Frage, gell? Hab ich schon. Hab ich schon lang drauf gehabt, das nervt mich schon widder. So. Da mal. War doch irgendwo. Aber das werd ich jetzt widder gelöscht haben. Weil ich jetzt net hergegangen bin gleich. Da war doch irgendwo was. So, gehn mer mal kurz do auf hier. Ja, das is ja aa was Schönes. Geht doch. Hab ich schon gemeint. Ja, nix Besonderes außerlassen, oder was? Einmal da oben. Und da oben. Dann widder da oben. Da auf. Natürlich. Da is irgendwas drinnen. Also die Hütten waren mer, die waren mer nochmal aa schon. Da waren mer nochmal schon, gell? Hä? Ich war doch grad in einem Ding. Oder müssen wir sagen, da drinnen is er. Ich brauch einen Dietrich dafür. Hä? Ist hier noch ein Eingang? Da ist doch kein Eingang. Vielleicht unterm Haus? Irgendwo? Okay, oder? Hä? Das Grab da hinten, das hab ich schon gemacht. Is da nur eins, oder was? Schaut jetzt net so aus, gell? Da kommen mer net auf. Hätt ich jetzt schon gern gemacht, wenn ich's gefunden hätt, aber sobald ich da rumgeh, da finden Sie den Eingang, sofort, wenn ich da hergeh. Hä? Jetzt wart mal. Wir haben da. Da. Warum sagst du's mir du schon? Da irgendwo. Aber wie? Das is ja da und net. Nee. Jetzt gehn mer erst mal auf, indem mer den Turm da zerstören und dann können mer mal über das Grab reden. Kommunikationsrepeater. Trinity muss die installiert haben. So. Oh, da hinten is nur eins. Komm ich da hin? Da is was. Ah, okay, da. Trinity will an die Quelle. Ich muss rausfinden, was sie wissen. Die wissen gar nix. Gar nix wissen die. Stell dir mal vor, wie die schon stinkt. Wenn die jetzt lauter so Zeig auf einmal hat. Nö. Dann halt nit, gell? Das is nur eens. Bist du noch? Ui. So, wenn das so is. Was is das? Aha. Definitiv russisch. Diese Markierungen deuten offenbar auf einen Ort in der Nähe. Ich verstehe es nicht genau. Jetzt gehn ma erst mal da auf, wieder hinten. Da is wieder eine Karte. Juhu. Das is geil. So, jetzt haben wir mal Karte drucken. Was is da? Hä? Ach, das is weiter oben, glaub ich. Da, wo ich noch nit war. Is der Monolith, da is die Höhle. Okay, da is es, da, da, da. Da is schon wieder irgendwas. Ja, jetzt gehn ma mal zurück. Ich will erst mal das Grab da hinten machen. Wo ma noch nit waren. Das interessieert mich schon. Ich weiß nit, oder wie viel Knochen da liegen. Jetzt auf hier mit dir. Schaut irgendwie komisch aus, der Berg, gell? Da is ein Lager. Interessant. Na, Waffen schauen ma noch. Ich will da bloß mal kurz ein bissel aufwärmen. Also. Oh. Das hast du mal gar nicht gesehen. Oh, Erz. Warte. Wie geil. Da hat sich einer einfach mal Würstel gemacht und alles. Geiler Scheiß. Da is eigentlich gar nix da drin. Interessant, ich denk, da is jetzt irgendwas. Dabei, da is gar nix. Aber da is irgendwas, da wo ich nicht hinkomm. Anscheinend. So, und jetzt in die andere noch. Jetzt is da doch was. Dann haut er ab. Der haut einfach bloß ab, der Scheißding. Der blöde Typ da. Der scheißt sich mal ans Ober. Erstmal da oben. Dann schöne Pilze. Du hast irgendwie voll das Gefühl, da passiert gleich was. So, haben wir wieder zwei.